Sabi ko lang, maganda to. It's a blue straight dress, mga madam. Ganda. Very social. V-neck lang may tali dito, mga mami, ha. Ruffle sa ilalim. Large size, 32. XL, 34. Social, 100 pesos. Social, 100 pesos. Maganda to. O, mga mami, pinlex ko to 150. Nasa gold hanger ko to. Okay, very vintage. Garter yung ibabaw, mga mami. Garter sleeves. Small med. Good polka. 100 pesos. Social, ang chorito, yours na po. Yours na. Social, ate. Ma'am Crystal, kulay, yours na yung polka. Ito rin, galing sa gold ko, mga mami. It's a very puff sleeves princess dress. Wala tong bewang, mga madam, ah. Square neck, super puff. May bulsa, pero walang bewang. May bulsa, pero walang bewang. Size large, 30, 32. Bulsa, 100 pesos. Bulsa, 100 pesos. Large, 30, 32. Eto rin kahapon galing sa gold. Mga mami, napakaganda ng kulay nito. Okay, very simple pa. 28 medium, maganda. 100 pesos. 28 medium, maganda, 100. Ang cherry double sayers na. Maganda, Ma'am Alma Bala. Yours na to. Next, mga mami. Kaka-flex ko lang kagabi. XL34. This one is rib. Para siyang bago, ha. Twisted. Straps is adjustable rib knit. Very sexy. Code 34. 100 pesos. Code is 34. 100 pesos. This one galing din gold. For the love of terno, mga mama. Okay, half. I mean, the other side, pabakuna, full sleeves yung kabila. May tali sa likod, very Zara levels. $28 med. Code terno. 28 med. Code terno. 100 pesos. 34, Ma'am Mildred. Get this. Yours na. Pagod ba? O, mga mami, prinsesa. Diyos ko, Lord. This one in color peach. This one, adjustable garterized, mga mami. Adjustable garterized. Puff sleeves, garter waist. May bulsa ka? Yes, meron. Small to semi-large. Prinsesa, 100. Prinsesa, 100. Ma'am Amy Namora, yours na to. Ooh.
Wait, mga mama, ha? Ayaw niya talaga yung peach. Kahapon, nung isang araw pa yun.